a Dios un fuerte aplauso. Geef God een groot klapoffer. Así mismo de pie, En zo staande, agarre su Biblia. pak uw Bijbel. Vamos a Efesios capítulo 11. En laten we naar Efesiërs hoofdstuk Capítulo 11. 1, perdón, capítulo 1, Sorry, hoofdstuk 1, versículo 11. vers 11. Cuando lo tengan me dan un fuerte amén. Wanneer u het heeft, geef een krachtige amen. La palabra se lee en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Het woord Santo. wordt gelezen in de naam Amén. van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. No. La palabra de Dios se lee en el nombre del Padre, Het del Hijo y woord del van de Heer Espíritu wordt Santo. gelezen in de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Dios nos eligió por medio de Cristo para ser su pueblo, tal como ya Él lo tenía planeado. Pues Él actúa de manera que todo lo que suceda salga de acuerdo a su voluntad. Leí este versículo en la mañana Ik las deze vers in de ochtend. y me hizo entender muchas En cosas. dat liet mij heel veel dingen begrijpen. Efesios capítulo 1 versículo 11 dice Efesiërs hoofdstuk 1 vers 11 zegt que Dios eligió, que Dios nos eligió. dat God ons heeft gekozen. O sea, el tema de esta tarde Het es thema van deze middag is: Dios te escogió. God heeft jou gekozen. Dile al que está a tu lado, Dios Zeg te tegen degene escogió. naast je, God heeft jou gekozen. Dile con fe, Zeg het Dios met te geloof, escogió. God heeft jou gekozen. Si estás aquí porque Dios te Als je escogió. hier bent, dan is het omdat God jou heeft Si gekozen. estás en tu casa escuchando esta palabra Als je porque thuis Dios te dit woord aan escogió. het luisteren bent, dan is het omdat God jou heeft Efesios gekozen. 1:11. Efesiërs 1 vers 11. Dígaselo otra vez más, Dios Zeg te het escogió. nogmaals, God heeft jou gekozen. Sierva, Dios te escogió. Broeder, God heeft jou gekozen. Dylan, Dios te escogió. Dylan, God heeft jou gekozen. Iglesia, Dios te escogió. Gemeente, God heeft jou Yo lo voy a gekozen. repetir hasta que usted entienda. Dios te Ik blijf het escogió. herhalen dat je het begrijpt. God heeft jou Tú tienes que gekozen. entender desde 1 millón de almas, de billones de gente, Dios te escogió a Je ti. moet begrijpen dat veel miljoenen, De biljoenen entre mensen tus zielen heeft hermanos, God jou en tu gekozen. familia, Dios Tussen te jouw escogió a broeders, ti. tussen jouw zusters, jouw familie heeft God jou gekozen. Te lo vuelvo a repetir, Dios Ik te herhaal het escogió. nogmaals, God heeft jou gekozen. Se acabó el mensaje. En de boodschap is afgelopen. Dios te escogió. God heeft jou gekozen. Aleluya. Cuando yo me levanté en esta mañana, Toen ik vanochtend opstond, bueno, me levanté desde las 3, nou ja, ik was sinds 3 uur 's nachts al wakker. pero desde la madrugada Dios me dijo, Dios te escogí. Maar in de nacht al zei God, ik heb jou gekozen. Y me dio Efesios 1:11. En hij gaf mij Efesiërs 1 vers 11. Dios nos escogió por medio de Cristo Jesús. God heeft ons gekozen door middel van Jezus Christus. Ahora, ¿para qué? Maar nu voor wat? Para ser su pueblo. Om zijn volk te zijn. Para ser su pueblo. Om zijn volk te zijn. Y lo que me gusta de esto es que ya Él lo había planeado así. En waarvan ik hou is omdat hij het al zo had gepland. O sea, para la gente que dice que Dus es voor de mensen casualidad, die zeggen dat het toeval is, que caí del cielo, dat je gevallen bent uit de hemel, o que la cigüeña te trajo, of dat de ooievaars je hebben gebracht. Dios lo planeó así, God heeft het zo para que gewild. tú nacieras para este tiempo, Dat je geboren zou worden voor deze tijd. para que tú escucharas esta palabra hoy, Dat je dit woord vandaag luistert. porque Él te escogió desde el vientre de tu Want hij madre, heeft jou gekozen vanuit de moederschoot. para que tú seas su pueblo, Zodat je zijn volk zal zijn. para que tú seas su pueblo, Zodat je zijn volk zal zijn. tal como Él lo había planeado. Zoals hij het heeft gepland. Esto me hace entender que Dios no es loco. Dit laat mij weten en begrijpen dat God niet gek is. Dios no hace nada sin planear. God doet niets zonder te plannen. Se lo vuelvo a Ik repetir. herhaal het nogmaals. Dios no hace nada God doet niets sin planearlo. zonder te plannen. Él planeó hacer los cielos y la tierra. Hij heeft gepland om de hemel en de aarde te Él creëren. planeó a crear el hombre. Hij heeft gepland om de mens te creëren. Él planeó el lugar donde va a poner el hombre. Hij heeft gepland de plaats waar hij de mens gaat plaatsen. El hombre falla con Dios. De mens faalt tot God. Dios crea otro plan.
God maakt een ander, creëert en schaapt een ander Manda a plan. Jesús. Hij stuurt Jezus. Eso estaba en sus Dat planes. was in zijn plannen. Jesús muere. Jezus gaat dood. La gente piensa que mataron a De Jesús. mensen denken dat ze Jezus hebben Eso gedood. estaba en el plan de Maar dat was in Dios. het plan van God. Para que mataran a Dat Jesús. ze Jezus zouden Para que doden. usted y yo podamos tener salvación. Zodat u en ik een redding kunnen Eso hebben. estaba en el plan de Dat was Dios. in het plan van God. Aunque usted y yo Ook fallemos, al falen u en ik. estamos en el plan de Wij Dios. zijn in het plan van Dios te God. escogió. God heeft jou Dios te gekozen. llamó. God heeft jou Dios te geroepen. rescató. God heeft jou Y lo que gered. me impactó de esto En wat me es impacteert van dit is, que el Espíritu Santo me decía, dat de Heilige Geest mij zei, yo no escojo la gente ik kies de mensen por sus cualidades. voor hun kwaliteiten. Yo no escojo la gente por su sabiduría. Ik kies de mensen niet door hun wijsheid. Yo no escojo la gente porque son santos. Ik kies de mensen niet omdat ze heilig Yo no zijn. escojo la gente porque no tienen fallo. Ik kies de mensen niet uit omdat ze geen fouten hebben. Jesús dijo, Jezus zei, yo vine precisamente ik ben precies a gekomen escogerte a ti, om jou te kiezen que está lleno de fallos. die vol met fouten zit. Yo vine aquí Ik ben hier gekomen especialmente por ti, speciaal voor jou, que eres un mentiroso, die een leugenaar que is, eres un ladrón, die een dief is, que eres un chismoso, die een roddelaar is, que eres tal vez un drogadicto, die misschien een que drugsverslaafde eres tal is, vez un of alcohólico. misschien No te alcoholverslaafd. sientas mal. Voel je niet slecht. Jesús vino especialmente por Jezus is ti, speciaal voor jou porque Él te gekomen. escogió Want Hij heeft jou para gekozen cosas voor grandes. grote Él dingen. te escogió Hij heeft jou para gekozen marcar tu vida, om jouw leven te para que tú markeren. marques la vida de otro, Zodat jij het leven van anderen kan Dios te markeren. escogió God heeft jou para hacer gekozen un impacto om een impact te maken aquí en la tierra. hier op aarde. Dale a Dios un fuerte Geef God een aplauso. groot klapoffer. Y cuando Dios me hablaba de escoger, En toen God mij sprak over kiezen, me dijo, mira lo que yo hice con Saulo. zei hij, zie wat ik heb gedaan met Saulus. En Hechos capítulo 1, versículo 1 en adelante, Handelingen 1, vanaf 1 en verder. dice la palabra del Señor que y Saulo consentía en su muerte, o sea, la muerte de Esteban. En aquel día hubo una gran persecución contra la iglesia que estaba en Jerusalén, y todos fueron esparcidos por las tierras de Judea y de Samaria, salvo los apóstoles y hombres piadosos llevaron a enterar a Esteban, que lo apedrearon, los que conocen la historia, Degene die het e verhaal kennen, die hicieron hem hebben gran llanto gesteld. sobre él. Y Saulo asolaba la iglesia y entrando casa por casa, arrastrando a hombres y a mujeres, y los entregaba en la cárcel. Escucha esto. Hoor dit. Un hombre llamado Saulo, Een man genaamd Saulus, que perseguía al pueblo de Cristo. die het volk van Jezus vervolgde. Un hombre llamado Saulo, Die Saulus heette. que perseguía a la iglesia, Die de gemeente vervolgde. que perseguía a la gente que creían en Jesús, Die de mensen die in Jezus geloofden que vervolgde. perseguía a la gente que alababa a Jesús, Die de como usted y mensen die yo. God, Jezus prijzen zoals u en ik Y para vervolgden. la humanidad, En voor de mensheid. Pablo no califica Paulus was niet gekwalificeerd para ser un hijo de Dios. om een zoon van God te zijn. Para el hombre, Voor de mens Saulo estaba descartado was Saulus, para llegar a la salvación. O sea que Hij no was- tenía cupo, no tenía pasaje, no hij tenía had, vuelo. hij had geen ticket, niks nodig. Porque su criterio, lo que él hacía, Want zijn criterie, wat hij deed, no agradaba a Dios. het behaagde God niet. El hombre llevaba a las gentes a la cárcel. En deze man die bracht de mensen naar de gevangenis. Si soy yo, Als ik het was, yo digo Saulo no. zou ik zeggen, Saulus nee. Saulo en mi iglesia no. Nee, in mijn gemeente niet. No, aquí no. Nee, hier niet. Si quiere vaya por otra iglesia, Als je arrastrar wilt, a ga la maar naar gente. een andere gemeente, ga daar maar de mensen. Pero mensen- Jesús Maar Jezus no es como usted y yo. is niet zoals u en ik. Jesús, Jezus, Dios, God, escogió a Saulo. heeft Saulus uitgekozen. Ese hombre que era malo. Deze man die zo slecht was. Ese hombre que arrastraba a la gente por las calles. Deze man die de mensen over de straten scheurde. Pensando que estaba haciendo un bien. Denkende dat hij het goed deed. Ese hombre malo Deze slechte man lo escogió Dios. had God uitgekozen. Y eso tiene que hacernos entender. En dat moet ons laten begrijpen. ¿Qué te hace pensar Wat laat jou dan denken que Dios no te escogió a ti? dat God jou niet heeft uitgekozen? ¿Están aquí? Zijn jullie hier? ¿Qué te hace pensar Wat laat jou denken
que tú no calificas dat je niet gekwalificeerd bent para ser hijo de Dios? om een kind van God te zijn. ¿Qué te hace pensar Wat laat jou denken que a ti también Dios te llamó por nombre? dat God jou ook heeft uitgekozen en geroepen bij Cuando naam? vemos cómo Saulo se convirtió Wanneer we zien hoe hij zich bekeert. en Hechos 9:4 en adelante, dice, y cayendo en tierra, In 8:4-9 oyó una voz que le decía, Saulo, Saulo. Mi hermano, escucha esto. Mijn broers en zusters, luister naar dit. Hay gente aquí que Dios lo llamó por nombre. Er zijn hier mensen die God bij naam hebben geroepen. Hello. Hallo. Hay gente aquí que Dios te llamó en sueños tu Er nombre. zijn mensen die God hier in de Saulo, dromen hebben Saulo. geroepen. Saulus, Te Saulus. escogí a ti. Ik heb jou uitgekozen. Hay gente que en visiones Dios lo Er llamó zijn por mensen die in nombre. visioenen heeft God je bij een naam David, geroepen. David. David, David. Te escogí a Ik ti. heb jou gekozen. No sigas corriendo más. Blijf niet rennen. No sigas escondiendo más. Blijf je niet verschuilen. Entrégale tu vida completamente a Dios. Geef je gehele leven aan God. Porque Dios no ve tu falla. Want God ziet niet jouw fouten. Él ve lo que Él puso en ti. Hij ziet wat hij in jou heeft Hay geplaatst. gente aquí que sabe que Dios puso algo bueno en ellos. Zijn er mensen hier die weten dat God iets goeds in hun heeft geplaatst? No, así no. Nee, aquí nee, no. niet zo. Hay Niet gente zo. que sabe que Dios Zijn er puso mensen die algo weten bueno God heeft iets adentro. goeds in mij geplaatst? Oh, aleluya. La Biblia dice que Saulo estaba sobre su caballo En de Bijbel zegt dat Saulus op zijn paard zat. y oyó la voz que le decía, Saulo, Saulo, ¿por qué me persigues? En hij hoorde een stem die zei, Saulus, Saulus, waarom vervolg je mij? Y él dijo, ¿quién eres? En hij zei, wie bent u? Diga conmigo, alguien Zeg met mij, iemand me está persiguiendo is mij aan het vervolgen. porque yo lo estoy persiguiendo. No, con ánimo, iglesia. Nee, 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 met Yo moed. estoy enfermo, usted está sano. Diga Ik ben conmigo, ziek, zeg met mij. alguien me está persiguiendo Iemand vervolgt mij, porque yo lo estoy persiguiendo. want ik ben niet aan het vervolgen. Muchos de nosotros estamos persiguiendo las bendiciones de Dios, Heel veel van ons zijn aan de zegening van God aan het vervolgen. pero no queremos a Dios. Maar we willen God niet. Estamos persiguiendo el milagro de Dios, We vervolgen de wonderen van God. pero no queremos a Dios. Maar we willen God niet. Pero llegará un día Maar er komt een dag que Dios te va a perseguir a ti dat God jou gaat y vervolgen. te va a tumbar del caballo En hij gaat je van je paard y af te va a laten llamar vallen. por tu nombre En hij gaat je bij je y naam te va a decir, roepen. Saulo, En Saulo, hij gaat jou zeggen, Saulus, Y tú vas a Saulus. preguntar, En je zal vragen, pero ¿quién eres maar tú, wie Señor? bent u, Heer? Lo primero que Dios va a hacer contigo Het es eerste wat God met jou gaat doen is que tú comiences a preguntar, dat je begint te vragen, Señor, ¿quién tú eres? Heer, wie bent u? Cuando Dios te escoge, Wanneer God jou uitkiest, lo primero que pone en ti es un hambre het eerste wat hij in jou plaatst is een honger. para comenzar a preguntarte, Om te beginnen af te vragen, ¿quién eres tú, wie Señor? bent u, Heer? Toda la gente que se encuentra con Dios Alle mensen die een ontmoeting hebben met God, comienzan a preguntar quién tú eres, beginnen Señor. te vragen, wie bent u, Heer? Y él le dijo, En hij zei, yo soy Jesús, ik ben Jezus, a quien tú persigues. Wow. degene die jij vervolgt. ¿Por qué le dijo Jesús y no Dios? Waarom zei hij Jezus en niet God? Porque Dios no es la iglesia, Jesús es la iglesia. Want God is niet de gemeente, Jezus is de No, usted no gemeente. entendió U eso. heeft het niet begrepen. ¿Por qué Jesús le dijo, yo soy Jesús? Waarom zei Jezus, ik ben Jezus? Y no fue Dios que respondió. En dat het niet God was die antwoordde. Porque Dios no representa a la iglesia. Want God representeert niet de gemeente. Saulo perseguía a la iglesia. Saulus vervolgde de gemeente. O sea, Saulo perseguía a Jesús Dus mismo. Saulus die vervolgde Jezus Christus Cuando zelf. alguien persigue a la iglesia, Wanneer iemand de gemeente está vervolgt, persiguiendo a dan Jesús. zijn ze Jezus aan het vervolgen. Está persiguiendo a Dan Jesús. zijn ze Jezus aan het Si alguien vervolgen. te está Als persiguiendo, iemand jou vervolgt, prepárate. bereid je dan Porque voor. vas a ver Want je zal gaan que se zien va a encontrar con tu Jesús. dat ze Jezus zullen gaan, Jesús jou lo Jezus va a zullen tumbar del ontmoeten. caballo. En Jezus zal ze van de paard laten Jesús lo va a afvallen. demostrar En Jezus gaat ze laten que zien Él te escogió a dat ti. Hij jou heeft uitgekozen. Con todas tus debilidades, Met al jouw zwakheden Jesús te escogió heeft Jezus jou uitgekozen. para ser su pueblo, Om zijn volk te zijn. para ser su iglesia. Om zijn gemeente te zijn. Mientras otros están diciendo Zolang anderen aan het zeggen zijn que tú no calificas, dat jij niet gekwalificeerd bent. mientras otros están diciendo Zolang anderen zeggen que Saulo no dat califica, Saulus niet gekwalificeerd Jesús te is, está diciendo, is Jezus jou aan het yo zeggen. escogí a Saulo. Ik heb Saulus También te escogí a uitgekozen. ti. En ik heb ook jou Yo uitgekozen. llamé a Saulo. Ik heb Saulus geroepen. También te llamé a Ik heb ti. ook jou geroepen. Versículo 6 dice, En vers 6 perdón, zegt, versículo 5, la parte B dice, y le dijo, yo soy Jesús, a quien tú persigues. Dura cosa es dar
coses contra el aguijón. Ay, Dios mío, Padre. Ahora entiendo esto, Padre. Qué gloria. Usted recuerda que hablamos del aguijón de Pablo. Tiempo lo encontró ese día cuando se chocó con Jesús. Y la Biblia dice que Pablo tenía eso en su cuerpo toda su vida. Pablo ora al Señor En hij bidt tot de Heer. y le dice: Señor, quítame este aguijón. En hij zegt: neem dit weg, neem deze prikkeling weg. Y Dios le dice a Pablo: no, En hij zegt tegen Paulus: nee, ese aguijón se tiene que quedar ahí. dat prikkelen, dat moet daar blijven. Bástate con mi gracia. Het is genoeg met mijn Porque genade. ese aguijón le recordaba a Want Pablo dat prikkelen, dat deed Paulus aan denken. el día que chocó con De Jesús. dag dat hij een ontmoeting had met Que Jezus. habla aquí el versículo 5. Dat hier spreekt in vers 5. Versículo 6 dice: y temblando y temeroso dijo: Señor, ¿quién eres? ¿Qué quieres que yo haga? Y el Señor le dijo: levántate, entra en la ciudad y se te dirá lo que debes hacer. Lo primero que Dios quiere hacer contigo es demostrarte su plan. Het eerste wat God met jou wil doen is jou zijn plan laten zien. Yo creo que Dylan estaba hablando de eso en la mañana. Volgens mij sprak Dylan daarover vanochtend. Acerca del plan. Over het plan. Cuando tú te encuentras con Dios, Wanneer jij een ontmoeting hebt met God, tú tienes que olvidarte de tus planes dan moet je jouw plannen vergeten. y preguntar como preguntó Pablo. En vragen zoals Paulus had gevraagd. Si tú reconoces que tú eres un escogido de Dios, Als jij erkent en herkent dat jij een gekozene bent van Christus, tu van God, pregunta tiene que ser: Padre, ¿qué tú quieres que yo haga? dan moet jouw vraag zijn: Vader, wat wilt u dat ik doe? Tú no puedes ser escogido de Dios U kan niet een gekozene zijn van God y querer hacer lo que tú quieres. en de dingen doen zoals jij het wilt. Pablo no discutió con Jesús. En Paulus die ging geen discussie aan met Jezus. Él dijo: ¿qué tú quieres que yo haga? En hij zei: wat wilt u dat ik doe? Dios te escogió por encima de tus debilidades, God heeft jou gekozen boven jouw zwakheden, por encima de tus fallos, boven jouw fouten, por encima de tus pecados ver boven jouw zondes y por encima de tu discapacidad. en boven jouw discapaciteiten. Hechos 9:7 dice: Handelingen 9:7 zegt: y los hombres que iban con Saulo se pararon atónitos, oyendo a la verdad la voz, mas sin ver a nadie. Entonces Saulo se levantó de tierra y abriendo sus ojos no veía a nadie. Así que viéndole por la mano, le metieron en Damasco. Aquí pasó dos cosas. Hier zijn twee dingen gebeurd ¿Qué pasó con Saulo? die met Saulus zijn gebeurd. Más de dos cosas. Lo primero es que Dios lo Meer dan tumba del twee. caballo. Het eerste is dat God hem van zijn paard laat vallen. Cuando Dios te va a escoger, Wanneer God jou gaat kiezen, Él te tumba de ese caballo de rebeldía que tú dan tienes. zal hij jou van je paard van een rebellie laten vallen die je daar hebt. Cuando Dios te escoge, Wanneer God jou kiest, Él te tumba del caballo de orgullo que tú dan tienes. laat hij jou vallen van de paard van trots die je hebt. Cuando Dios te escoge, Wanneer God jou heeft Él uitgekozen, te tumba del caballo dan zal hij je financiero laten que tú vallen van de tienes. paard de financiële paard die je hebt. Sí, sí, sí. Dios te Ja. tumba de cualquier estatus. God laat jou vallen van welke status dan ook. Dios te tumba de cualquier estatus. Hij laat je vallen van welke status dan ook. ¿Me están Bent entendiendo? u mij aan het begrijpen? Cuando Dios te escoge, Wanneer God jou Él uitkiest, te llama dan roept hij y te jou. quita todo. En hij haalt alles weg. Por eso hay gente que no entiende. Daarom zijn er mensen die niet ¿Por qué begrijpen. ahora que me convertí, Waarom nu dat ik me heb bekeerd, lo pierdo todo? verlies ik alles? Es porque Dios quiere dejarte sin nada Het is dat God jou zonder iets wilt para laten. Él dártelo todo a Zodat ti. hij jou alles kan geven. No, no, no. Hay gente que no está contento Er con zijn esto. mensen die daar niet blij mee Cuando Dios zijn. te escoge, Wanneer God jou Él te uitkiest, quita todo haalt hij alles van para jou weg. darte Él todo lo que tú Zodat hij jou necesitas. alles kan geven wat jij nodig No me hebt. entendieron U heeft todavía. mij nog steeds niet Tal vez tú begrepen. sientes que tú perdiste muchas Misschien cosas. voelt u dat u veel dingen bent verloren. No es que tú lo Het is perdiste. niet dat je het bent verloren. Dios lo quitó Het is dat God het heeft para weggenomen. Él bendecirte. Zodat hij jou kan Porque zegenen. mañana vas a decir: Want morgen zal je zeggen, Jehová lo hizo. de Heer heeft het Jehová gedaan. me bendijo. Jehovah heeft mij Jehová me gezegend. sanó. Jehovah heeft mij Jehová me genezen. libertó. Jehovah heeft mij Jehová me bevrijd. ayudó. Jehovah heeft mij Jehová geholpen. me restauró. Jehovah heeft mij Jehová me hersteld. levantó. Hij heeft mij doen Alguien puede opstaan. decir Kan aleluya. iemand halleluja zeggen? O sea, Dios lo tumba del caballo y Dus Dios lo God laat de- hem van zijn paard vallen. y Dios lo deja ciego. En God laat hem blind. Cuando Dios te escoge, Wanneer God jou uitkiest, prepárate para perder la vista humana. bereid je voor om de menselijke visie te verliezen. Ay, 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 ay. Cuando Dios te escoge, Wanneer God jou uitkiest, Él te va a comenzar zal hij beginnen
a dejar ver jou laten zien. nada. Jou niets laten zien. Y tú piensas que tú estás ciego. En jij denkt dat je blind bent. Señor, no estoy viendo nada. Heer, ik zie niets. Estás ciego. Je bent blind. Ay, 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 Padre eterno. Señor, llevo mucho tiempo orando. Heer, ik bid al zo lang. No veo nada. En ik zie niets. Estás ciego. Je bent blind. Todo aquel que se encuentra con Dios, Allen die een ontmoeting hebben met God. Dios lo deja ciego. En laat God blind. Ay, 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 ay. Cuando Dios fue a visitar al profeta, Toen God de profeet ging bezoeken, Dios le dijo: zei God, te voy a dejar ver solamente mi espalda, ik zal je alleen mijn rug laten zien. porque si me ves a mí, Want als je mij ziet, te mueres dan ga je dood. o te quedas ciego. Of je blijft verblind. Porque el esplendor de Dios Want de schijn van God es más fuerte que el sol. is krachtiger dan die van de Si zon. tú ves al sol Als je naar de zon kijkt y lo quedas mirando mucho en je blijft tiempo, lang kijken, si usted no lo sabía, en als je het niet wist, te puedes quedar ciego. dan kan je verblind raken. Cuánto más Hoe dan meer si tú ves al creador del sol. als je de schepper van de hemel ziet. Entonces el hombre Dus de man, se encuentra con Dios. hij komt God, Dios heeft lo deja ontmoeting met ciego. God en God laat hem O verblind. sea, Dios lo tumba, Dus God laat hem vallen van zijn paard Dios lo deja ciego en God laat hem verblind. y Dios le dice: siéntate tranquilo. En hij zegt, zit rustig. Versículo 9 dice: En vers 9 zegt, donde estuvo 3 días sin ver y no comió ni bebió. Escucha esto. luister naar dit. El que se encuentra con Dios Hij die een ontmoeting heeft met God y no ayunaba, en niet heeft gevast, va a comenzar a ayunar. die gaat beginnen te vasten. Aunque Dios lo deje ciego. Ook al laat God jou verblind. ¿Usted vio lo que pasó aquí? Heeft u gezien wat hier is gebeurd? Hay gente que no quiere hacer ayuno de 3 días. Er zijn mensen die geen 3 dagen vasten willen doen. Cuando tú te encuentres con Dios, Maar wanneer je een ontmoeting hebt met God que Dios te tumbe. en God laat jou vallen, Por eso hay gente que Dios le pone un problema para que ayune. daarom geeft God mensen een probleem zodat ze kunnen vasten. Por eso Dios le tiene que ponerte una enfermedad para que tú ayunes. Daarom geeft God een ziekte zodat je gaat vasten. Tienes que dejar el hijo que se descaríe, el hijo que se mete en problemas para que tú ayunes. Je moet het kind laten die is teruggevallen zodat jij gaat Por eso Dios vasten. permite que te quiten la casa para que tú Daarom ayunes. staat God toe dat ze het huis weg Por doen eso zodat jij gaat cuando tú te vasten. encuentras con En Dios, daarom wanneer je een ontmoeting hebt vas a met God, ayunar porque vas a ga ayunar. je vasten omdat je moet vasten. ¿Y qué pasa con esto? En wat gebeurt hiermee? No veo nada, Hij zag niets, pero estoy ayunando. maar ik ben aan het vasten. Cuando no veo nada Wanneer ik niets zie y estoy en ayunando, ik ben aan het vasten, en mi ayuno in mijn vasten algo está sucediendo. is er iets aan het gebeuren. Cuando tus ojos físicos se apagan, Wanneer jouw fysieke ogen dicht el gaan, ojo espiritual se enciende. gaan de geestelijke ogen Por eso hay open. gente aquí Daarom zijn er hier que Dios lo mensen. quiere meter en un ayuno God wil er in een vaste para que sus plaats, ojos físicos zodat hun fysieke se ogen cierren dicht gaan y sus ojos en espirituales hun se abran. geestelijke ogen open gaan. Si tú estabas en este ayuno Als u in deze vasten was y tus ojos no se abrieron, en uw ogen zijn niet geopend, yo no sé qué ayuno tú dan hacías, weet ik niet wat voor vasten jij hebt gedaan. pero algo tuvo que suceder contigo. Maar iets moest er met jou No gebeuren. fueron 3 días, Het waren geen 3 dagen. fueron 21 días. Het waren 21 Hoy es el dagen. último día. Vandaag is de laatste Dios te dag. escogió. En God heeft jou gekozen. Dios te llamó. God heeft jou ¿Qué geroepen. tuviste? Wat heb je gezien? ¿Qué tuviste? Wat heb je gezien? ¿Tuviste un encuentro con Dios? Heb je een ontmoeting met God gezien? Háblame, ¿tuviste un encuentro Spreek con met mij. Dios? Heb je een ontmoeting met God ¿O gezien? todo se quedó normal? Of is alles normaal gebleven? Si todo se quedó normal, Als alles normaal is gebleven, no te preocupes. maak je niet druk. Sigue otro 21 días. Vervolg nog 21 dagen. Que te vas a encontrar con Dios. Want je gaat een ontmoeting hebben met Porque te God. vas a encontrar con Want Dios. je gaat een ontmoeting hebben met God. Versículo 10 decía: En vers 10 zegt: había entonces en Damasco un discípulo llamado Ananías, a quien el Señor dijo en visión: Ananías. Y él respondió: heme aquí, Señor. Y el Señor le dijo: levántate y ve a la calle que se llama Derecha y busca en casa de Judas a uno llamado Saulo de Tarso, porque he aquí él ora. Dios mío, Padre. Un hombre que no oraba, een man die niet bad. un hombre que pegaba a los cristianos. Een man die de christenen sloeg. Usted vio la cosa que tiene que hacer con Dios, con nosotros, para que nosotros podamos Ziet u orar. de dingen die God doet met ons, zodat wij kunnen bidden?
Mi pregunta es, ¿por qué usted no ora Mijn vraag is, waarom Sin bidt u dan tener niet problema. zonder problemen te hebben? ¿Por qué esperar a que llegue el problema Waarom para wacht tot het een comenzar a probleem orar? komt zodat je kan beginnen te bidden? ¿Aló? Hallo? ¿O a usted le gusta orar por un problema? Of houdt u ervan om te bidden voor een A mí probleem? me gusta orar por otra cosa. menos Ik por- hou ervan om te bidden voor andere dingen. ¿Aló? Hallo? Yo oro Ik bid cuando no tengo problema wanneer ik geen problemen para heb, no tener problema. zodat ik geen problemen heb. Yo ayuno Ik vast cuando no tengo problema wanneer ik geen problemen heb, para no tener problema. zodat ik geen problemen kan krijgen. Hay gente que no ora Er zijn mensen die niet bidden para tener problema. om Pa orar. problemen te hebben om te bidden. ¿Están entendiendo hoy? Bent u het vandaag aan het begrijpen? Cuando tú eres escogido, Wanneer je uitgekozene bent, tú oras en la buena, dan bid jij in het goede, tú oras en la mala. bid jij in het slechte. Tú oras cuando la nevera está llena, Bid jij wanneer de tú oras koelkast cuando la vol nevera is está vacía. en bid jij wanneer de koelkast Tú leeg oras is. cuando hay dinero, Bid jij wanneer er tú geld oras is cuando no hay en je bidt dinero. wanneer er geen geld Tú is. oras cuando Dios paga la Je bidt deuda. wanneer God de Tú schulden oras betaalt cuando hay deuda. en je bidt Tú wanneer de oras cuando tú schulden estás zijn. enfermo. Je bidt wanneer je Y tú ziek oras bent. cuando tú no En estás je enfermo. bidt- en je bidt wanneer je Cuando niet eres ziek bent. escogido de Wanneer je Dios, gekozen tú bent no van esperas God, estar ciego dan kan je niet blind zijn o enfermo of ziek para orar. om te bidden. Dios le dice a Ananías, En God zegt tegen Ananias, vete a la casa de Judas, ga naar het huis van Judas, porque ahí Saulo está orando. want daar Ay, Dios is mío, Saulus Padre. aan het bidden. Miren lo que dice Ananías. En zie wat Ananias zegt. Y ha visto en visión a un varón llamado Ananías, que encuentra y lo pone las manos encima para que recobre la vista. Perdón, versículo 11. Pardon, vers 11. No, versículo 12 mismo. Vers 12, sorry. O sea, Dios le dice, ve allá, Dus God zegt tegen hem, ga pon la daarheen, mano sobre Saulo, zet je handen op Saulus, porque llegó el día de su milagro. want de dag van zijn wonder is aangekomen. Hoy puede ser el día de tu milagro. Vandaag kan de dag van uw wonder zijn. Si mientras yo estoy predicando tú estás orando. Zolang ik aan het prediken ben ¿Por en ik qué ben aan het Dios bidden. manda a Ananías? Waarom stuurt God Ananias? Porque Saulo comenzó a orar. Want Saulus begon te bidden. Dios no va a mandar a nadie God gaat niemand sturen para que te ayude om jou te si helpen tú no estás als orando. jij niet aan het bidden bent. Hay gente que están esperando milagros, Er zijn mensen die wachten op een pero no wonder, están orando. maar ze zijn niet aan het bidden. Dios no va a mandar a ningún God pastor, gaat geen ene voorganger no va a mandar a sturen. ningún Gaat apóstol, geen ene apostel no va a mandar a sturen. ningún Hij gaat profeta geen ene profeet donde alguien sturen que no está naar orando. iemand die niet aan het bidden is. ¿Me están entendiendo? Bent u mij aan het Saulo begrijpen? comenzó a orar, Saulus begon te bidden. aunque era un delincuente. Ook al was hij een dief, El een hombre gevolgde. comenzó a ayunar. Maar Ay, hij Dios mío. begon te vasten. El hombre comenzó a En orar. deze man begon te Y bidden. Dios dijo, llegó el día de Saulo. En God zei de dag van Para que Saulus is recobre la aangekomen, vista. zodat hij weer zicht Hoy krijgt. puede ser el domingo Vandaag kan de que zondag tú puedes zijn recobrar la vista dat espiritual. jij je geestelijke zicht zal No, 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 krijgen. necesito gente de u fe hebt aquí. mensen van Hoy geloof puede ser nodig. tu domingo. Vandaag kan de Que zondag tus zijn ojos espirituales se pueden dat jouw abrir. geestelijke ogen Para que open tú gaan. veas por dónde quiere entrar Zodat Satanás. je kan zien waar Satan Cuando tú binnen tienes wil los komen. ojos cerrados, Wanneer je de ogen tú gesloten no hebt, puedes ver por dónde entra el dan kan je problema. niet zien waar de problemen Por binnenkomen. eso la Biblia dice, Daarom zegt de cuando Bijbel, tus ojos están cerrados, wanneer je ogen gesloten zijn, los ratones entran y hacen fiesta en tu casa. komen de ratten binnen en ze vieren feest in je huis. Pero yo creo que hoy Maar ik geloof dat vandaag, a alguien Dios le va a abrir los ojos. dat God de ogen van iemand gaat openen. Yo creo que aquí hay Ik Saulos que geloof dat fueron er hier escogidos por Saulus Dios. zijn die zijn gekozen door God. Yo creo que aquí hay Saulos que fueron escogidos por Ik Dios. geloof dat hier Saulus zijn die zijn Yo no gekozen door considero God. un Saulo que Dios escogió. Yo no sé de ti. Ik zie mezelf als een Saulus die Yo God me heeft uitgekozen. considero Ik un weet het Saulo van que u. Dios escogió para Ik hacer zie cosas mezelf als een grandes. Saulus die God heeft gekozen Por om eso grote dingen hoy te yo le doen. pido a Dios, Padre, Daarom abre vandaag mis vraag ojos. ik God, God, open mijn Abre ogen. mis ojos. Open mijn ogen. Abre mis ojos. Open mijn ogen. Abre mis ojos. Open mijn ogen. Para que yo pueda ver. Zodat ik kan zien. Versículo 3. Entonces En vers 13. Ananías respondió, Señor, he oído mucho acerca de este hombre. ¿Cuántos males ha hecho a tus santos en Jerusalén? ¿Quién te preguntó nada? Wie heeft jou niets gevraagd? Léelo para mí en holandés, para los holandeses. Escuchemos. Vers 13. Ananias maakte bezwaren, maar heren, zei hij, ik heb zoveel slechte dingen over die man gehoord. Hij heeft uw mensen in Jeruzalem veel kwaad gedaan. Léelo otra vez, siervo. Ananias maakte bezwaren, maar heren, zei hij,
Ik heb zoveel slechte dingen over die man gehoord. Hij heeft uw mensen in Jeruzalem veel kwaad gedaan. Escucha esto. Luister hiernaar. Cuando Dios te muestra algo Wanneer God jou iets laat zien en visión in een visioen, para que tú hagas para alguien, zodat je dat kan doen voor een Él ander. no te preguntó que lo cuestiones. Hij vraagt jou niet om hem te Él te dijo bevragen. lo que tú tienes que hacer. Hij zegt jou wat jij moet doen. Le dio una orden a Ananías. Hij heeft een orde gegeven aan Ve a Ananias. orar con Saulo. Ga bidden met Saulus. Ananías comienza a decir, En Ananias begint te zeggen, yo he escuchado maar ik heb gehoord muchas cosas malas de heel veel Saulo. slechte dingen van Me Saulus. imagino que Dios hablando con En ik Ananías, kan me voorstellen dat God met Le Ananias dijo sprak. Ananias, En hij zei, tú has Ananias, escuchado, je hebt gehoord, yo he visto, maar ik heb gezien. pero como quiera lo quiero a Maar Él. toch wil ik hem. Hay gente que me están entendiendo hoy o estoy Zijn er, predicando por nada. mensen die mij vandaag begrijpen of ben ik aan het preken voor niets? Hay gente que están cuestionando tu pasado, tu vida Er presente. zijn mensen die jouw verleden en jouw heden aan het Puedes bevragen decir zijn. lo que quiera de tu pasado o En de ze tu kunnen presente. alles zeggen over jouw verleden en jouw heden. Hay un bosque en el cielo que está diciendo, Er is een stem die in de hemel aan het spreken is. yo En lo zegt, quiero a Él. ik wil hem. El pueblo puede decir, Saulo es malo. En ik kan zeggen, Saulus is slecht. Dios está, yo lo quiero a God Él. zegt, ik wil hem. Señor, pero Saulo no Maar Heer, sirve. Saulus deugt niet. Yo lo quiero a Él. Ik wil hem. Señor, Saulo es un pecador de lo más grande. Heer, Saulus is een van de grootste Yo zondaren. lo quiero a Él. Ik wil hem. Señor, pero Saulo ha hecho muchos daños a tus santos. Maar Heer, Saulus heeft heel veel kwaad gedaan aan uw Dios está heiligen. diciendo, yo En lo God quiero blijft a zeggen, ik Él. wil hem. Y hay gente que tiene problemas En con er eso. zijn mensen die hebben een probleem Porque daarmee. Dios te escogió a ti. Want God heeft jou Yo no uitgekozen. sé si hay de esa gente aquí. Ik weet niet of van die mensen hier Hay zijn. gente que tiene Er problemas. zijn mensen die hebben Cuando problemen. Dios levanta a alguien. Wanneer God iemand doet Cuando Dios opstaan. escoja a alguien. Wanneer God iemand Pero no te uitkiest. preocupes. Maar maak je niet Porque druk. oí la voz de Want Dios. ik heb een stem van God Que me gehoord. mandó a decirte en En die esta zei tarde. deze Yo middag, te escogí. ik heb jou Yo te uitgekozen. escogí. Ik heb jou Yo te uitgekozen. escogí. Ik heb Yo jou te uitgekozen. Ik heb jou uitgekozen. Aleluya. Halleluja. Aleluya. Y miren lo que le dice Dios. En zie wat God zegt. Versículo 14 dice. Vers 14 en het Y zegt. aún aquí tiene autoridad. Perdón, dice Ananías, tiene autoridad de los principales sacerdotes para prender a todos que invocan tu nombre. Vers 14. Hij heeft van de leidende priesters zelfs toestemming gekregen om iedereen die uw naam aanroept hier in de boeien te slaan. O sea, el que menciona a Jesús, Dus degene die Jezus noemt en beroemt, Saulo lo buscaba die zou Saulus oordelen. y le daba su golpe. En hij sloeg hun. Todo lo que decía aleluya, Iedereen die halleluja zei, Saulo le decía, échame, zei Saulus, kom, vamos para la cárcel. kom, we gaan naar de gevangenis. Le estoy contando esto para que usted vea lo malo Ik que era Saulo. vertel u deze dingen zodat u ziet hoe slecht Saulus was. Pero Dios, que Dios, Maar God die God is. yo quiero a ese hombre. En hij zei, ik wil die man. Diga conmigo, ahora qué. Zeg maar mij, en nu wat? Dios escogió a Saulo. God heeft Saulus uitgekozen. Ahora qué. En nu wat? Dios salvó a Saulo. God heeft Saulus gered. Ahora qué. En nu wat? Dios llamó a una prostituta. Ahora qué. God heeft een prostituee geroepen. En nu wat? Él salvó a un político ladrón. Ahora qué. Hij heeft een politicus die een dief was gered. Maar en nu El wat? hombre tenía mal carácter. De ¿Y man qué? had een slecht karakter. En nu wat? Acabó de salir de la cárcel. Hij komt net uit de gevangenis. Él no puede ser evangelista. Hij kan geen evangelist zijn. Dios le escogió a él. God Ahora, heeft hem gekozen. En nu wat? cuando la gente te ven a tirar cosas en cara, Wanneer mensen dingen in je gezicht willen komen gooien. dile, Dios me escogió. Zeg, God heeft mij gekozen. Ahora qué. En nu wat? Hay gente que son muy gallitos en la calle. Aquí que tú tienes que ser gallito. Er zijn veel mensen die heel sterk zijn in de straat. Maar hier moet je zo zijn. Aquí tú tienes que ser león. En la casa de Dios. Hier in het huis van God moet je een No leeuw allá zijn. afuera. Niet daarbuiten. El pleito está aquí. Het probleem is hier. Yo fui un delincuente. Pero Dios me salvó. Ahora qué. Ik was gevangene en God heeft mij gered. En nu wat? No tenía casa. Ik had geen huis. Dios me dio una casa. God heeft mij een huis ¿Y qué? gegeven.
En wat? No tenía carro. Ik had geen auto. Me dio un carro. Hij heeft mijn auto Ahora gegeven. En nu que, wat? si tú quieres, enójate. Als je wilt, Si word tú quieres, boos. no me hables. Als je wilt, Si tú spreek niet quieres, tot mij. bloqueame. Als je wilt, blokkeer Dios mij. decidió así. Maar God heeft het ¿Y zo qué? gesloten. En wat? Aleluya. No sé si Halleluja. alguien me está Ik weet entendiendo. niet of iemand mij begrijpt. No sé si alguien está mirando lo que yo estoy mirando Ik en el weet mundo niet of iemand espiritual. aan het zien is wat ik in de geestelijke wereld aan Tú het zien tienes que ben. entender que Dios te escogió Jij a moet ti. begrijpen dat God jou heeft No uitgekozen. para sentarte, Niet om te zitten, para hacer cosas grandes. maar om grote dingen te Como doen. hizo con Saulo. Zoals hij met Saulus heeft Dios lo quiere gedaan. hacer contigo. Zo wil God het met jou Él doen. no salvó a Saulo Hij por heeft nada. Saulus niet voor niets Él gered. salvó a Saulo Hij heeft Saulus para que gered sea apóstol, om een para apostel que te sea zijn, profeta, om een profeet para te que zijn, levante el pueblo om de het volk van Cristo. God op te doen staan. Un hombre Een man que perseguía la iglesia. die de gemeente vervolgde. Ahora era el hombre En nu is hij de man que fundaba iglesia. die de gemeente fundamenteert. Dios hace como él quiere. God doet zoals hij dat wilt. ¿Y qué? En wat? ¿Lo Halleluja. merezco? No. Verdien ik het? Nee. Pero Dios lo quiso así. Maar God wilde het zo. En nu wat? Halleluja. No, yo tengo que estar predicando ahí, pero Dios me puso a mí. ¿Ahora qué? Nee, ik moet daar aan het preken zijn, maar God heeft mij geplaatst. En nu wat? No, yo tengo que estar ahí. Nee. No está Casanela traduciendo. Nee, Dios ik la moet puso daar a staan waar ella. Gijs ¿Ahora Daniela qué? staat om te vertalen. Maar zij staat daar. En nu Yo wat? toco mejor que Nee, Gedeón. ik speel beter Pero dan Dios puso Gedeon. a Gedeón. Maar God ¿Ahora heeft qué? Gedeon daar geplaatst. En nu wat? ¿Qué tú quieres hacer con Dios? Wat wil jij doen met ¿Vas a God? pelear con Dios? Wil je vechten met God? Saulo peleó con Dios y cayó. Saulus heeft gevochten met God en hij is gevallen. ¿Quieres pelear conmigo? Ven a Wil je pelear. vechten met mij? Kom Que te va a vechten. encontrar con Jesús Want de je zal Nazaret. Jezus tegenkomt van El que Nazareth. escoge es Jesús. Hij die kiest, dat El is que llama Jezus. es Jesús. Hij die roept, dat is El que Jezus. levanta es Hij die Jesús. doet opstaan, dat is Jezus. ¿Quieres pelear con Jesús? Pelea con él. Wil je met Jezus vechten? Vecht met hem. Yo quiero comprar una casa. Ik wil een huis kopen. Pero si Dios bendice a otro Maar als God een ander antes zegent que yo, voor mij. ahora En nu wat? me voy a enojar. Ga ik boos Voy a worden? pelear con Dios. Ga ik vechten met God? Señor, Heer, ¿por qué a ella waarom sí? zij wel? Ja, yo no en suelta ik niet? eso. Laat dat los. My God. Aleluya. Oh, Santo Jesús. Oh, aleluya. Y Ananías sigue diciendo, Maar Ananias blijft zeggen. él tiene autoridad de los principales sacerdotes. Y me imagino Dios preguntándole, ¿ahora qué? En ik kan me voorstellen dat God hem nu vraagt aan Ananias. Yo En fui nu quien wat? puse los sacerdotes. Ik ben degene die de hoge priesters heeft geplaatst. ¿Ahora qué? En nu wat? Versículo 15 dice, En vers 15 y el zegt, Señor le dijo, ve, porque instrumento escogido es este. Ay, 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 ay. Para llevar mi nombre en presencia de los gentiles y de reyes y de los hijos de Israel. Wow, Dios mío. Halleluja. Maar de Heer zei tegen hem, toch moet u gaan, Ananias. Ik heb besloten die man te gebruiken. Ik heb hem uitgekozen om mij bekend te maken aan andere volken en hun koningen en ook aan het volk van Israël. Escucha esto. Me gusta Luister la naar versión dit. holandés. Ik hou van de Nederlandse vertaling. Toch. Toch, Padre, vader, que Moisés no sabe predicar. maar Mozes weet niet te preken. Toch. Lo quiero a él. Aún así. Esto me hace entender En dit laat mij begrijpen que lo que la gente habla de ti dat wat de mensen van jou spreken, nunca va a impedir het zal nooit gaan el tegenhouden. plan de Dios. Het plan van God. ¿Cómo así, pastor? Hoezo voorganger? Vamos a leerlo arriba. Laten we het daarboven gaan lezen. Efesios 1:11. Efeze- Dios nos eligió por medio de Cristo para su pueblo.
Efesiërs 1:11. tal como God heeft ya ons lo gekozen. había planeado. Zoals hij het al had Diga conmigo, uitgepland. yo Zeg met mij, ik estoy en el plan de Dios. ben in het plan van God. Yo Ik estoy en el plan de Dios. ben in het plan van God. Aunque Ook al pase lo que pase, wat er gebeuren, estoy en el plan de ik Dios. ben in het plan van God. Estoy en el plan de Ik ben in het Dios. plan van God. Dale a Dios un fuerte Geef God een aplauso. groot klapoffer. Tal vez no tenga la casa que quiero, Misschien heb je niet het huis wat je wilt, pero estoy en el plan de Dios. maar het is in het plan van God. Tal vez no tengo el carro que yo quiero, Misschien heb ik niet de auto die ik wil, pero estoy en el plan maar de ik ben in Dios. het plan van God. Tal vez no tengo el trabajo que quiero, Misschien heb ik niet het werk wat ik pero wil, estoy en el maar plan ik de ben in het plan Dios. van God. Tal vez mi tarjeta de banco me dice una cosa, levanta tu manita para Misschien arriba. zegt mijn Pero estoy bankrekening en el wat anders. plan de Heb je handen, maar Dios. ik ben in het Cuando plan tú van estás God. en el plan de Wanneer je in het Dios, plan van God bent, todo está bajo control. dan is alles onder controle. Aló. Hallo, Todo está bajo control. alles is onder controle. Diga conmigo, todo Zeg met mij, alles está bajo control. is onder controle. Porque Dios me escogió. Want God heeft mij Ay, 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 uitgekozen. ay, ay. Una vez más. Nogmaals, Todo alles está bajo is control. onder controle. Porque Dios me Want escogió. God heeft mij uitgekozen. Aún tus faltas Zelfs uw fouten están en los planes de Dios. zijn in de plannen van God. ¿Cómo usted dice eso, pastor? Waarom zeg je dat, voorganger? Porque dice, Want het zegt, pues Él actúa de manera que todo suceda y salga como Él quiere. Aló. Y yo le he preguntado a Dios unas cuantas cosas en secreto. en ik had in het geheim God een paar dingen gevraagd. Le pregunté al Señor varias veces, En ik vroeg de Heer verscheidene keren. si tú sabías que yo era malo, Als u wist dat ik slecht was, ¿por qué me escogiste? waarom heeft u mij uitgekozen? Yo le pregunté a Dios eso. Ik vroeg God dat. Yo no sé si usted, aquí hay santos, Señor, Ik bendice, weet niet todos. of u dat heeft gedaan. Hier zijn de heiligen. Bendice los santos, Padre. Zegen de heilige Llévalo contigo que Vader. ya están listos. En neem ze met u mee, want ze zijn al klaar. Yo le pregunté a Dios eso. En ik vroeg God dat. Si tú sabías Als u wist que yo era malo, dat ik slecht was. que tenía falta, En dat ik fouten had. que podía caer, En dat ik kon vallen. ¿por qué me escogiste? Waarom heeft u mij uitgekozen? ¿Sabe lo que dice su palabra? En weet u wat zijn woord zegt? A lo despreciado Aan de lo escogió minderwaardige, Dios. die heeft God uitgekozen. Lo que nadie quiere, Zij die niemand willen, Dios lo quiere. God wilt hun. Y lo que él llama y lo que él hizo con Pablo, En wat hij met Paulus él had dijo a gedaan. Ananías, Hij zei tegen ve a Ananias, ungirme a Saulo, ga porque Saulus Saulo va a zalven. cargar mi presencia. Want Saulus zal mijn Eva tegenwoordigheid sonda la dragen. mahaya. Él no era perfecto, pero él va a cargar mi presencia. Hij was niet perfect, maar hij Hoy zal en mijn día hay tegenwoordigheid demasiada dragen. gente perfecta sin Vandaag zijn er presencia. te veel perfecte mensen zonder tegenwoordigheid. Halleluja. Hoy en día hay demasiada gente que tocan bien, pero sin presencia. Vandaag nog zijn er genoeg mensen die goed Demasiada spelen, maar gente geen que tegenwoordigheid canta hebben. bonito sin Genoeg mensen die presencia. goed zingen, maar zonder Dios tegenwoordigheid. está buscando a God is alguien iemand aan het que zoeken sea débil die zwak is. para que Dios lo haga fuerte. Zodat God hem kan Y su bekrachtigen. presencia esté sobre En zijn él. tegenwoordigheid No over hem importa is. lo que diga Het maakt Ananías. niet uit wat No Ananias importa lo que zegt. diga el Het vecino. maakt niet uit wat de buren No importa zeggen. lo que dice Het Facebook. maakt niet uit wat No importa Facebook lo que zegt. dice Het YouTube. maakt niet uit wat Lo que YouTube importa zegt. Wat es uitmaakt que Dios is dijo, wat God solo zegt. quiero a él. Ik wil hem. Él te escogió a ti. Hij heeft jou Él te escogió a uitgekozen. ti. Hij heeft Él jou te escogió a uitgekozen. ti Hij para heeft hacer jou cosas uitgekozen grandes. om grote dingen te doen. Estoy hablando a alguien aquí hoy. Ben ik tegen iemand aan het spreken Le vandaag? estoy hablando a alguien aquí Ben ik hoy. tegen iemand aan het spreken vandaag? Hay gente que me está mirando raro. Er zijn mensen die kijken raar naar mij. Pero que tú te lo sacúdete Zeg tegen degene naast je, schud je. antes que Dios te sacuda. Voordat God jou doet schudden. Sacúdete antes que Dios te sacuda. Hay que darle tingol al diablo, mi hermana. Santo Dios. Estoy casi terminando, no se preocupe. Ik ben bijna aan het eindigen, maak je niet druk. Y quiero cerrar con esto. En ik wil sluiten met dit. Y lo leyeron hoy. En we hebben het vandaag gelezen.
Si yo soy un escogido de Dios, Als ik een uitgekozene ben van God. acabamos de decir que todo está en control. We hebben net gezegd, alles is onder controle. Significa Dat betekent que Romanos 8:28 dat Romeinen 8:28 es mío. van mij is. Hay gente que no dice nada porque no saben lo que dice Romanos 8. Er zijn mensen die niet zeggen, want ze weten niet wat Romeinen 8:28 zegt. Si yo soy escogido de Dios, Als ik een gekozene ben van God, Romanos 8:28 dan is Romeinen 8:28 es mío. van mij. Aló. Hallo, Ahora todo el mundo lo está buscando. nu zoekt iedereen het. Si Dios me llamó a mí, Als God mij heeft geroepen, significa que Romanos dat betekent dat 8:28 Romeinen 8:28 tiene que ser mi versículo preferido. mijn favoriete vers moet zijn. No están aquí U todavía bent hier nog conmigo. steeds niet hier met mij. Te estoy diciendo, Dios te Ik llamó. ben je aan het zeggen, God heeft jou Dios te geroepen. escogió. God heeft je uitgekozen. Romanos 8:28 Romeinen fue escrito para 8:28 ti, is geschreven para voor los jou. escogidos. Voor de uitgekozenen. Y sabemos, En we weten. y sabemos, En wij para weten. que todos los que aman a Dat Dios, voor wie God todas lief las hebben. cosas, Alles. todas las cosas, Alles. no algunas, Niet een paar. todas las Maar cosas alles cooperan werkt para bien. ten goede. Todo Alles. lo malo, Het slechte. lo bueno, Het goede. lo difícil, Het moeilijke. lo fácil, Het makkelijke. todo, Alles. todo Alles. coopera Dat werkt para bien. ten goede. ¿Para qué? ¿Para qué? ¿Para Voor quién? wat? Voor wat? ¿Para quién? Voor wie? ¿Para quién? Voor wie? Para los que son llamados. Voor zij die geroepen zijn. Si tú eres un llamado de Dios, Als jij een geroepene bent van hasta je ahora tú God, tienes que estar brincando aquí. dan moet u aan het springen Si tú zijn. eres un llamado de Als je Dios, geroepene bent van hasta ahora God, tú tienes que decir dan aleluya. moest je al lang halleluja Porque lo que te zeggen. está pasando Want wat er gebeurt, está obrando para bien. wat alles gebeurt Por voor eso het hay ten gente que no goede. recibe la palabra. En daarom zijn er mensen die het woord Yo niet voy a dar este ontvangen. mensaje para otro país. Están sentados todavía. En ik ga dit boodschap naar de andere landen, want palabra u zit nog steeds dit Te woord. está diciendo Het is u aan het lo que te zeggen está pasando en tu vida, dat wat er in uw leven aan que het parece gebeuren que is. estar en mal en En peor, het lijkt alsof het van slecht Dios naar lo está erger gaat, usando maar God is aan het para que gebruiken. obre para bien. Zodat het ten goede werkt. Dios lo está usando God is aan het para gebruiken. sacar de ti un milagro. Om vanuit jou een wonder te halen. Dios lo está usando God is aan het para gebruiken. sacar un milagro de Om ti. een wonder uit jou Tú te serás halen. el próximo Jij Pablo. zal de volgende Paulus serás el zijn. próximo Je Timoteo. zal de volgende Tú Timotheus serás el zijn. próximo Je zal de Esther. volgende Alguien Esther tiene que zijn. decir amén a esta Iemand moet palabra. amen zeggen tot Alguien dit tiene nu. que decir amén a Iemand esta moet palabra. amen zeggen Lo tot que dit me está woord. pasando, Wat mij gebeurt, Dios lo quiso así. zo wilde God Y het. está obrando para En bien. het werkt ten goede. No te sientas triste Voel je niet verdrietig por lo que ya voor pasó. alles wat er al is gebeurd. Salamando rebacanda la vasalla. Dios lo está usando para bien. Escucha lo que te está pasando. Wat er gebeurt, Lo que te pasó el año pasado. wat jou vorig jaar is overkomen. Ya no te culpes más. Ya no llores más. Huil niet meer, Dios te maak está je geen diciendo, zorgen. Want yo het is te genoeg. escogí. God zegt, ik heb jou Yo te gekozen. escogí. Ik heb jou Y todo lo que te gekozen. está pasando en tu En vida alles wat er in jouw leven está en gebeurt, mis planes. is in mijn plan. Todo va a salir Alles como gaat yo quiero. zoals ik het wil. Porque yo soy Want ik ben tu Dios. jouw God. Yo soy Ik ben el que levanta mi iglesia. degene die mijn Yo gemeente doet opstaan. Ik ben. Yo soy Ik ben el mismo Dios dezelfde de God ayer, van gisteren, hoy y vandaag para en siempre. voor eeuwen. Yo soy el Dios Ik ben de God. cuando tú caes. Dat wanneer Yo jij soy valt, el Dios ik ben de que God te levanta. die jou doet Yo opstaan. soy el Dios Ik ben de God que ve tu enfermedad. die jou ziekte Yo soy ziet. el Dios Ik ben de que God te die sana. jou geneest. Este versículo es para mí. Yo no sé si es para ti. Deze vers Este is voor mij, ik weet versículo niet es of het para voor jou ti. is. Deze vers is voor mij. Todas las cosas, David, Alles, David, obran para bien. werkt ten goede. La deuda, David, De schulden, David, obra para bien. werken ten La goede. De enfermedad ziekte también obra para werkt ook bien. ten goede. Todo lo que te está Alles pasando wat jou nu obra overkomt, para bien. werkt ten goede. Obra para Werkt ten bien. goede. Obra para Werkt ten bien. goede. Obra para Werkt ten bien. goede. Obra para Werkt bien. ten goede. Dios tiene un plan perfecto. God heeft een perfect plan. Y ese plan En dit plan no ha cambiado. is nooit veranderd. Ay, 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 ay. Si el diablo pensó, por lo que tú viviste, tu voz no será conocido.
Als de duivel dacht dat wat jij hebt geleefd, dat jouw stem niet Porque el herkend zou plan worden, sigue hij heeft zich vergist. igual. Want het plan gaat door. Si Satanás pensó Als Satan dacht que romperte el corazón dat jouw hart breken te iba a detener, jou zou tegenhouden, ese rompimiento de corazón deze estaba en breking los van het planes de hart, Dios het was in de plan para van darte God un corazón om de jou carne. een hart van vlees Ay, te ay, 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 geven. ay, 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 ay. Lo que está haciendo el problema es Wat het probleem dándote is, más unción, is hij geeft je dándote meer más zalving, gloria, meer dándote heerlijkheid, más poder. meer kracht. Jehová le dijo a Jehovah Ananías, zei tegen Ananias, úngeme a Saulo, Zalf Saulus, órale a Saulo, bid tot Saulus, porque a Saulo lo voy a want usar. Saulus ga ik gebruiken. Aleluya, a ti Dios te va a usar, God gaat jou a ti gebruiken. Dios te va a God levantar. gaat jou doen opstaan. Yo no sé a quién Dios le está hablando aquí hoy, pero a alguien Dios le está diciendo prepárate, prepárate, que tú vas a ser el próximo Saulo. Y te vengo a decir que Dios cambia tu nombre y te pone Pablo. Ay, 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 ay. Se acabó la vida de Saulo, te vas a convertir en Pablo. Ay, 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 ay. El que lo llamaban el delincuente, ahora lo van a llamar el pastor. El que lo llamaban el mujeriego, ahora lo van a llamar evangelista. Yo no sé si están aquí todavía. Prepárate, porque en este año Dios te va a cambiar el nombre. Ay, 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 ay. Alguien está listo para que Dios le cambie el nombre. Is iemand klaar dat God je naam verandert? Prepárate para quedarte ciego. Bereid je voor om verblind te blijven. Prepárate para quedar 3 días sin comer. Bereid je voor om 3 dagen niet te eten. Prepárate para comenzar a orar. Bereid je voor om te beginnen te bidden. Y prepárate porque alguien te va a poner la mano. En bereid je voor, want iemand gaat de Yo no handen sé si es opleggen. Ananías. Ik weet niet of het Yo no sé Ananias si is. soy yo. Ik weet niet of ik het ben. O si va a ser Dios. Of dat het God gaat O zijn. Jesús. Of O el Jezus. Espíritu Santo. Of de Heilige O Geest. un ángel del Of een cielo. engel vanuit de Pero hemel. hoy, Maar vandaag, vandaag. hoy, Dios le está hablando a Is alguien God tegen iemand y le aan está het spreken diciendo, en hij zegt, hija mía, mijn dochter, hijo mío, mijn zoon, yo te escogí ik heb jou uitgekozen para cosas grandes. voor grote dingen. Hijo, Mijn kind, iglesia, gemeente, yo te escogí ik heb jou para cosas uitgekozen grandes. voor grote Mira, cuando tú dingen. tienes la unción, los malestares se van. ¿Me están entendiendo? Bent u mij aan het Cuando tú estás bajo begrijpen? la unción, Wanneer we onder el de cuerpo no se zalving siente bent, enfermo. dan voelt het La lichaam fiebre zich se tiene niet. que ir. De koorts moet El weg. tos se tiene que... Het hoesten no sé moet si me están stoppen. Ik weet niet entendiendo. of u mij Tal vez cuando begrijpt. yo baje de aquí, Maar wanneer ik van hier me van a wegga, ver otra vez así. dan ziet u mij weer zo. Pero mientras tanto que estoy bajo Maar la unción, zolang ik onder de zalving mientras tanto que ben, estoy aquí zolang arriba, ik hier boven la unción sta, está sobre mijn mí zalving is over y me mij. escogió En hij mij heeft para hacer gekozen cosas grandes. om grote dingen te doen. Ay, Dios mío. ¿Sabe lo que dice su palabra? Y la mano de Dios En vino de sobre hand mí van God kwam over mij. y me ha ungido. En hij heeft mij gezalfd. La mano de Dios vino sobre mí De hand van God kwam over mij. y me ha ungido. En hij heeft mij gezalfd. En mis peores momentos, In mijn ergste momenten la mano de Dios vino sobre kwam mí de hand van God over mij. y me ungió En hij zalfde mij. y me dijo, En hij zei mij, sucederá, het zal gebeuren. sucederá, sucederá. Sé que algo, cuando la mano de Dios viene sobre ti, Wanneer de hand van God over jou komt, te unge, zalft hij jou. te aparta, En hij zet jou apart. te escoge. Hij kiest jou uit. Los escogidos de De Dios uitgekozenen van siempre God, se van a sentir apartados. die zullen zich altijd geaparteerd voelen. Porque cuando Dios te escoge, Want wanneer God jou uitkiest, Él te aparta zet hij jou apart de los chismosos. van de roddelaars. Él te aparta Hij zet jou apart de esa familia que solamente habla negativo de ti. van die familie die alleen maar negatief over jou Cuando Dios spreekt. te escoge, Wanneer God jou uitkiest,
Muchas veces hasta te aparta de tu país. dan zet hij jou zelfs apart van jouw land. Pero muchas veces comenzamos a llorar Maar heel vaak beginnen wij te porque bidden en te estamos en otro huilen. país Omdat we in een ander y no land zijn. estamos dando En cuenta we weten que niet es un plan que Dios dat tiene het een contigo. plan die God met jou heeft. Mientras tanto que tú no entiendas ese plan, Zolang je het plan niet begrijpt, vas a pasar el año 25 llorando, ga je 2025 huilend door. 26 llorando, 2026 huilen. 27 llorando, 2027 huilen. 28 llorando. 28 huilen. Pero si tú Maar als entiendes jij que a begrijpt ti te escogió dat Dios, God jou heeft esa uitgekozen, lágrima se va a dan acabar gaan hoy. die tranen Esa stoppen lágrima se vandaag. acaba Die hoy. tranen Y stoppen cuando el vandaag. diablo quiere venir a En wanneer tentarte, de duivel wil komen tú om le je vas te a decir, plagen, la dan zal mano je de Dios zeggen, de hand van God está sobre mí. is over mij. Diga lo que tú quieras de mí. Zeg wat je La wilt van mano mij. de Dios Maar de hand van está God sobre mí. is over mij. Haga conmigo la mano de Doe met Dios. mij de hand van God Está sobre mí. is over Y mij. por tanto me ha ungido Hij heeft mij gezalfd para romper cadenas, om kettingen te para breken. romper maldiciones, Om de vervloekingen te para breken. levantar al caído, Om de gevangenen te opstaan. para romper Om maldiciones. vervloekingen te La breken. mano de Dios, De hand van la God. mano de Dios, De hand van la God. mano de Dios De hand van está God sobre mí. is over mij. Dios te escogió y no para cualquier cosa. God heeft je uitgekozen en niet Tú zomaar decides voor hoy. iets. Jij besluit vandaag Si le dices sí a Dios of je ja zegt tot God o vas a seguir dando vuelta. of dat je rondjes blijft draaien. Tú decides. Jij besluit. Dios no obliga a nadie. God verplicht niemand. Él no obligó a Saulo a comenzar a Hij heeft orar. Saulus niet verplicht om te beginnen te bidden. Saulo comenzó a orar Saulus begon te bidden y Dios mandó ayuda. Ay, en God stuurde hulp. Dios te permite ciertas cosas God staat sommige dingen toe, para que tú comiences a orar. zodat jij kan beginnen te bidden. Y solamente cuando tú comiences a orar En pas wanneer jij begint te bidden, vas a ver su gloria. zal je zijn heerlijkheid zien. Este año Dit jaar tiene que ser un año de oración moet een jaar van aanbidding zijn. y vas a caminar de gloria en En je zal van gloria. heerlijkheid in heerlijkheid wandelen. Hay una crisis que va a pasar en el mundo, Er gaat een crisis komen in de wereld. pero la Biblia dice, Maar de Bijbel zegt los que son escogidos, dat zij die uitgekozen Jehová los zijn, librará de todas estas cosas. de Heer zal ze vrijzetten van al deze Ay, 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 dingen. esta palabra es para mí, esta Dit palabra woord es is para voor mí. mij, het woord is voor Esa mij. palabra es Dit para woord mí. is voor mij. Esa palabra es Dit para woord mí. is voor mij.